Amerîka hin gavan ber bi vegera bo rêkeftina navokî ya Îranê davêje û Îsraîl wê rexne dike. Li Amerîka hejmara miriyên ji ber koronayê nîv milyonek kes derbas dike. Li Tirkiyê xelk behsa bandora koronayê ya salekê li ser jiyana wan dike. Ji bernameya Kurd Connection a Dengê Amerîka li Washingtona paytext silav û rêzên min Salih Demîcer ji bo we bînerên hêja li her cihekê hûn lê dimînin. Serokê Amerîka Joe Biden hin gav ragihandin ber bi axaftinên tevlêbûna rêkeftina navokiya li gel Êranê, lê welatê Îsraîlê Amerîka rexne dike li dor vê yekê û dibêje ew rê li pêş Êranê vedike ku çekên navokî qezenc bike. Agahiyên bêhtir di vê raportê de. میلیشیایەکی چەکداری سەر بە ئێران بەرپرسیارێتی لە هێرشە مووشەکیەکانی هەفتەی ڕابردووی سەر هەرێمی کوردستانی ئێراقی گرتە ئەستۆی خۆی. هێرشەکە ئاستەنگەکانی بەردەم بەڕێوبەرایەتی بایدن دەخاتە بەرچاو. بایدن ڕایگەیاند کە جارێکی تر دەگەڕێتەوە بۆ سەر مێزی گفتوگۆکان لە سەر ڕێکەوتنی JCPOA ساڵی 2015 کە لە ئێران بە بەرجام ناسراوە. ئێمە ئامادەی گفتوگۆی دووبارەین لەگەڵ وڵاتانی گروپی 5+1 لەسەر بەرنامە ناوەکییەکەی ئێران. هەروەها ئێمە دەبێت باسی چالاکییە ناسەقامگیرەکانی ئێران لە سەرتاسەری ڕۆژهەڵاتی ناوەڕاستدا بکەین. ڕۆژی هەینی، بایدن لە گوتاری خۆیدا لە کونفرانسی ئاسایشی مونیخ کە بە شێوەی ئەلکترۆنیکی بەڕێوەچوو، لە بارەی کێشەی ئێرانەوە بەڵێنی هاوکاری بە ئۆروپا و هاوپەیمانەکانی دیکەی دا، هەنگاوێک کە لەلایەن هەندێک لە شرۆفەکارانەوە پشتیوانی لێکراوە. ڕێگای چارەسەر بۆ نیگەرانییەکانی ئەمریکا سەبارەت بە چالاکییەکانی ئێران لە ناوچەکەدا، هەروەها ڕێگای چارەسەر بۆ بەرنامە ئەتۆمییەکەی ئێران لە درێژخایەندایە. گەڕانەوە بۆ ڕێککەوتنی JCPOA، دروستکردنەوەی متمانەیە لە دانوستانەکاندا. بنیامین ناتانیاهو، سەرۆکوەزیرانی ئیسرائیل لە بەیاننامەیەکدا ڕایگەیاند کە گەڕانەوە بۆ ڕێککەوتنەکە ڕێگای ئێران خۆش دەکا بۆ گەیشتن بە چەکی ناوەکی. ئێران دەستی کردووە بە پیتاندنی یۆرانیۆم بە ڕێژەی 20 لەسەد کە لە سەرەوەی ئەو خاڵەیە کە لە ڕێککەوتنەکەدا بۆی دانرابوو، بەڵام ڕێژەکە 5 لەسەد کەمترە لەو 90 دەرسەدەی کە بۆ چەکی ئەتۆمی پێویستیەتی. تاران ویستی خۆی بۆ گەڕانەوە بۆ گفتوگۆکانی پێشان داوە، بەڵام دژی هەر جۆرە گۆڕانکارییەکی ڕێککەوتنەکەی سەردەمی ئۆبامایە. بەم دواییانەش لەلایەن پەرلەمانی ئێرانەوە یاسایەک دەرچوو بۆ ئەوەی تاران ناچار بکا هەڵوێستی لەسەر پرسە ئەتۆمییەکانی توندتر بکا ئەگەر بێت و سزاکانی ئەمریکا تا 21 ی ئەم مانگە کە دیاری کردبوو لانەبرێن. لەلایەکی دیکەشەوە ڕێبەری باڵای ئێران ڕۆژی دووشەممە ڕایگەیاندووە کە لەوانەیە ڕێژەی پیتاندنی یۆرانیۆم بگەیەنە 60 لەسەدا. دانیشتنەکان ڕێکدەخرێت، ئەمریکییەکان دەیانەوێت ڕێگایەک بۆ گەڕانەوە بۆ ناو ڕێکەوتنەکە بدۆزنەوە، ئێرانییەکان دەیانەوێت هەندێ لە سزاکان لەسەر ئێران لابەن، بەڵام نەک هەموو ئەو شتانەی کە دەیانویست. خاڵەکە لێرەدایە، هەموو هەوڵدەدەن لووتبەرزی خۆیان بپارێزن و خۆیان بچووک نەکەنەوە، کەسیان نایانەوێت هەنگاوی یەکەم هەڵگرن، بەڵام هەموو دەیانەوێت بگەڕێنەوە بۆ جۆرێک لە ڕێچکەی دیبلۆماسی و بەو شتانەوە دەستپێبکەن کە کۆنترۆڵ دەکرێت و دواتر ئەگەر متمانەی تەواو لە پرۆسەکەدا دروست بوو داخوازییەکانیان کەم بکەنەوە. هەروەها بەڕێوبەرایەتی بایدن لە نەتەوە یەکگرتووەکان هەنگاوی هەڵگرتووە بە ئاراستەی گەڕاندنەوەی سیاسەتی ئێران بۆ پێش سەردەمی بەڕێوبەرایەتی ترامپ کە لە ساڵی 2018 دا لە ڕێککەوتنەکە کشایەوە. بەڵام گەڕانەوە بۆ بژاری دیپلۆماسی ئاسان نابێت و هێشتا پرسیارەکان زۆرترن لە وەڵامەکان. ئایا ئێمە پێویستە ڕاستەوخۆ بگەڕێینەوە بۆ ڕێککەوتننامە ئەتۆمییەکەی ئێران، هەرچەندە زۆری نەماوە کە ماوەکەی بەسەر بچێت؟ ئایا پێویستمان بە ڕێککەوتنێکی قورستر هەیە؟ ئایا سەرۆک بایدن بەڕاستی دەیەوێت بگەڕێتەوە بۆ سیاسەتی ئۆباما کە لەم دوایانەشدا هیچ کۆمارییەک لە ڕاستیدا لە واشنتن پشتگیری لەو سیاسەتە ناکات؟ کێشەیەکی دیکەی سەرەکی ڕووبەڕووبوونەوە لەگەڵ دەستێوەردانە بەردەوامەکانی تارانە لە ناوچەکەدا، لەوانە لە یەمەن، کە لە ڕێگای گرووپەکانی سەر بەو وڵاتەوە دژی سعودیە شەڕ دەکا. سەرەتای ئەم مانگە بەڕێوبەرایەتی بایدن ڕایگەیاند کە کۆتایی بە پشتگیرییەکان دێنێ لە هێرشە سەربازییەکان بە ڕابەرایەتی سعودیە و ئەو هەنگاوەشی وەک بەشێک لە گەڕانەوەکان بۆ جەختکردنەوەی ئەمریکا لە سەر دیپڵۆماسییە ناودێر دەکا. ئێران و ئەمریکا di rikeberiyekê de ne li dor avêtina gava yekem ber bi vejandina rêkeftina navokî ya welatên mezin ên cîhanê li gel Êranê. Amerîka dibêje divê berê Tehran bi temamî pêgiriyên xwe bi pîvanên rêkeftinê pêk bîne û Êran jî dibêje na, divê Amerîka berê cezayan ji ser wê rake. Ji bo ronîkirina vê mijarê niha Diktor Mehmûd Ebbas şîrovekarê siyasî. Ji bajarê Houstonê wîlayeta Teksasê bi riya Skype bi me re ye. Dem baş Doktor Mehmûd, diyar e nermbûnek çê dibêye di navbera Amerîka û Êranê de. Tu dibêjî wê nêzîk Amerîka vegere nav rêkeftina navokî ya ku Trump sala 2018 jê derketibû? Silav û rêz ji te re û ji bînerê dila re. Ez bawer nakim ku nêzîk vegerin ji ber ku xalek li vê de giring heye hilbijartina Îranê di hey meha şeşa de ye dest pê dike û îro nakokî di navbera grûpê konservatîv û yê liberal de gelekî xurt e ser vê bi taybet ser vê disekinin ser têkiliyê ku bi Amerîka re ji bonî programa netewî ya atomî. Ji ber wilo jî ez bawer nakim ku wê bikine ti xala di vê dema ha de yanî û guftugo di navbera we de di pişt berda de çênabî. Meselen lê mêzîna daxwaziya Mihemed Cewad Zarîf dibêje dibê lazim e dûrpêçkirina ekonomî ser me hilên berî ku em guftugoyê dest pê bikin ya berî em vegerina yanî nakokiyê ku di navbera me de em serrast bikin. Taban Antony Blinken duh axiftineke gelekî giring kir, got ku ev dûrpêçkirin wê nû neyê heta ku Îran yanî va têkiliyê ku me re berî hatine kirin ku nevegere yanî dixwest ku lazim e vegerine peymana 2015 û peymana 2015 bi nisbê ji Îranê re gelekî giran e ji ber ku ji 2015 Divê pêgiriyên gelek tund bibin ji xwe daxwaza Amerîka ji divê derbarê de wayê Doktor, Îsraîlê tiştê balkêş di vir de Îsraîlê hinekî rexne li helwesta Amerîka yan jî nêzîkbûna Amerîka ber bi Îranê ve kir, got ew ê rê veke li pêş Îranê ku çekên em dibêjin navokî vehewîne. Ev yek dikare tund bibe di navbêna Îsraîlê û Amerîka de eger Amerîka ber bi wê alî ve çû? Na wê ne wê nekeve wê wetayê de ku çek xirabûn neqeba Amerîka Îsraîl diçe vê Îsraîl taban dew ji berjewendiya xwe dixwaze û dîseneke ev ji Îran Îsraîl ji îro di heyva werê de ew jî di hilbijartina de Netanyahu îro ke dîsa roleke di lêzê de giranbûneke Îsraîl xwe ya ke di hundirê hundirê Îsraîl de ew giranbûna xwe di Îsraîl de da dûrpêçna yanî da yanî gotî qizincîna bike ji vê hilbijartinê ino em nahêlin ku tiştek Îran ser bikeve heta ku yanî parastina Îsraîl neyê pêşkêşkirin. Bes lê meyzîne çima Netanyahu ava ha gotiye bawer dikim ji ber ku Amerîka hinek rê vekir ji ser dûpêçkirina Îranê. Li meyzîne Îran îro ew perê wê nayê ku li Koriya Başûr îro hatiye vekirin dor milyarek dolar li wê dê girêdayê bû hinek perê wê nayê ku li Yaban bûn yê li Uman ev peran îro di tê vekirin di demeke ku ev timan bi daxwaziya Washington hatiye teban Ne Kurya Başûr jikê û ne Yaban û ne Uman jikê ev vekira ha vek yanî perê Îranî ku li wê dê girêdayî bûn nehate vekirin bê ku yanî teban erêniya Amerîka ser vê kirin ser yanî ser wana daya wana ku rê daya wana ku perê Îranî bidine wan. Eva ha Gaveke didê didê xuyakirin nû Amerîka belkî rê deriya ji Îran re divekê weke ku Mihemed Cewad Zerîf gotiye. Amerîka rê ji wan re vedike Doktor li Îran doh li ser serkirdeyê mezin ê Îranê Ayetullah Elî Xamîneyî gotibû ku eger Îran pêwîstî pê hebe wê uranyumê bi rêjeya 60 ji sedî geş bike. Wê demê tu dibêjî Îran yanî Ne pêwîstî bi Amerîka nîne dema ku bixwaze bernameya xwe ya navokî pêş ve bibe. Yanî ew cezayana bi awakî rasterast yanî bandorê nadin ser Îranê ku heta serkirdeyekî wiha axaftinê wiha dike? Na kak Ned Price yê berdevkê Wizareta Derve da xuya Gun ev axiftina Xamineyî xistineke ne di cihê xwe de yanî 60 pir 60 sedî got bigihîne 60 sedî tîcara di warê science ilmî de nikarê bike ya di yek ya di duwa jikê wê nikaribê bigihê wê wetayê de ji ber dorpêçkirina ku li ser dî Îranê. Lê mezînê ji sala 2017 yanî perê Îranî salana digiha 121 milyar dolar îro di ser wê dûrpîşkirinê giha peya bû 8.5 milyar dolar. Yanî tu mezînê ekonomîka Îranî ne di wî wetayê de ku karibê vî karî ha pêk bînê yanî û bi taybet Rûsya wê alîkariyê nikarê pêr bike di wê divê wêrana ekonomî de pê re. Ev axiftineke propaganda bû teban Li vê dê tilê mêzênê di ew Xameneî piştgirtiya kesê yanî muhafizîn dike yan yê. ئەڤ گروپا گۆ ئیرۆ ناکۆکی نقەباوا و یێ لیبرال دە دوارێ هەلپەژارتنێ نها ئەز بەر پشتە گرتیای کرد ئەز باوەر دکم ئەوەکە ئاخفتنەکە نە دجیها نە دبلۆماسی ژ بوو نە سیاسی بوو بلینکن ژ گەلێ ڤەگراند بەلێ ئەڤ زەلال بوو دکتۆر ببورە ئەز دخوازم بێهتر پرسان ژ تە بکم ژ بەر دەم ژی یەلەک نینە. هەلوەستە ئەوروپیان دڤێ دەربارەی دا چاوای ئەم دزان کو ئەوروپی ji berê da dixwestin ku divê rêkeftina 2015 da bimînin lê careke din rêveberiya Trump 2018 da jê derket û niha jî Amerîka hewl dide ku vegere nav rêkeftinê lê divê Îran pêgir be bi pîvanên rêkeftinê wê demê yanî Ewropî çiqas rehet in ji vê helwesta Amerîkî roja îro? Ez bawar nakim Ewropî wê gelekî biêşin pê ji ber ku nû dê dwarna de wextê ku Îran ser vê zordestiya xwe bimînê wê hinek di berjewendiya em ê Ewropî di hundirê Rojhilata Navîn de bê xirakirin ji ber ku nû bi dibin yanî li çarçofa mezin lê dimeyzînin mesela atonomî ye bes di bingeha xwe de ne mesela atomî tenê ye mesela destdirêjkirina Îranê di Yemen de destdirêjkirina Îranê di Sûrî de di Iraqê de di Libnan de û di Rojhilatê Navîn timamî de eva ha timam berjewendiyê Amerî Ewropiya lê tê xerifandin bes bi taybet aştî di hundirwê Rojhilatê Navîn de berjewendiya Ewropiya li alîkî bes aştiya bi şertê ku Îran wê destdirêjkiriniyê nekê li vê derê teban li vê dê nakokî heye ino gelo wê vegerina dî peymanda navbera Obama û Îranê wela wê bimînin ser dûrpêçkirina Trump kirî. Ez bawer dikim wê rêveberiya Biden wê li ser her du ka bisekinê wê têkilînî nû bê kirin. Wê tiştine nû dexin ser vê. Bibûre diktor ji ber dema me gelekî kêm e bi kurtî tu bersivan bidî. Gelo rêkeftineke wiha wê aştiyê li herêmê çê bike eger tu bi kurtî bersivê bidî? Belkî bibe yek ji wa xalê sereka û lazim e aştî bê kirin, lazim e Îran destê xwe dirêj neke, bi yek ji wa xala bê û wextê ku peyman çê bibe û tê rêkeftineke bikine rêkeftina duristî gereka yek ji wa xala û ti zêde dirêjkirî yanî destê Îranê zêdebûn nekeve Iraqê de û nekeve Sûrî û nekeve derê dî de ez bawer dikim ev yek ji wa xalê sereka bê wê li ser bisekinin. Doktor Mehmûd Ebbas, şîrovekarê siyasî, tu ji wîlayeta Teksasê bi me re bûyî gelek spas ji bo beşdarbûna te. Spas dikim, min xêr xweşiyê de. Hejmara miriyên bi sedema vîrusa koronayê li Amerîka nîv milyonek kes derbas kir û helmet û hewlên berdewamên vaksînkirina xelkê hîn hêvî geş kirine ku dê jiyan dîsa normal bibe. Lê pirsgirêkên ku niha mijara sere rojevê ne li Amerîka yek ji wan jinûvevekirina dibistana ye. Raporta Michelle Quinn agahiyên bêhtir hene. بەگوێرەی دامەزراوەی تەکنەلۆژیای بێربیۆ، ئەوەی بەدواداچوون دەکات بۆ سەر لە نوێکردنەوەی خوێندنگەکان، نزیکەی 40% خوێندکارانی ئەمریکا بژاردەی هەفتەی پێنج ڕۆژ وانە خوێندنیان لە نێو پۆلەکاندا هەیە. بابەتی زانستی هێندە زۆر لە ئارادایە کە ئاماژە بەوە دەکەن ئەمە زیان بە منداڵان دەگەیەنێت. بە ملیۆنەها منداڵ لە ئێستادا ڕۆژانە لە پۆلەکاندا ناخوێنن. کاتێک سەرۆک جۆ بایدنی دیموکرات لە مانگی یەکدا پۆستی سەرۆکایەتی گرتە دەست، ئامانجێکی بۆ سەر لە نوێکردنەوەی هەر لە باخچەی ساوایانەوە هەتا پۆلی هەشت هەتا کۆتایی مانگی چواری دیاری کرد. سەرۆک بایدن داوای بڕی 130 ملیار دۆلار لە کۆنگرس دەکات بۆ باشکردنی خوێندنگەکان و دامەزراندنی مامۆستایانی زیاتر و هەروەها ئەنجامدانی گۆڕانکاری دیکە بۆ دابینکردنی سەلامەتی زیاتری تەندروستی بۆ پۆلەکانی خوێندن. هەندێک لە یەکێتیەکانی مامۆستایان دەڵێت دەبێت مامۆستاکانیان ڤاکسینەکەیان لێ بدرێت و هەروەها ڕێکاری دیکە بگیرێنە بەر بەر لەوەی مامۆستایان بگەڕێنەوە بۆ نێو پۆلەکانی خوێندن. سەنتەرەکانی ئەمریکا بۆ کۆنترۆڵکردنی نەخۆشی و خۆپاراستن دەڵێت نابێت کوتانی مامۆستایان بە ڤاکسینەکە بکرێتە مەرجێکی پێشوەخت بۆ کردنەوەی خوێندنگەکان و هەروەها مەرجی دیکە دیاری دەکات بۆ ئەوەی پۆلەکان بۆ خوێندن تێیاندا ئامادە بن. سەنتەرەکانی کۆنتڕۆڵکردنی نەخۆشی دەڵێن لە پێناو سڵامەتیدا ژمارەیەک هەنگاو دەکرێت بنرێن کە کوتانی مامۆستایان بە ڤاکسێنە یەکێکە لەو هەنگاوانە. هاوکات دانانی ژمارەی کەمتری خوێندکار لە نێو پۆلەکاندا و زیاتر جیاکردنەوەی نێوانی منداڵان لەنێو پاسەکاندا و. پۆشینی کەلوپەلی خۆپاراستن و پشکنینی زیاتر و هەروەها نۆژەنکردنەوەی خوێندنگاکان، سەرجەم ئەمانەش ڕێکاری زیاترن کە دەتوانرێت بگیرێنەبەر. هەندێک لە ئەندامانی کۆنگرس دەڵێن دەبێت خوێندنگەکانی ناوچەکان بکرێنەوە لە پێناو ئەوەی بتوانن پارە لە پاکێجی بوژانەوەی ئابووری وەرگرن، ئەو پاکجەی کە کۆنگرس وا کاری لەسەر دەکات. ئەو بیرۆکەیەی کە دەڵێت دەبێت واشنتن زیاتر لە 100 ملیۆن دۆلاری دیکە لەو ملیۆنەها بودجەیە نوێیە بدات و تەنانەت داواشیان لێ نەکات خوێندنگاکان سەر لە نوێ بکەنەوە، ئەوە سوکایەتییە بەو منداڵانەی کە داوای گەڕانەوە بۆ خوێندنگاکانیان دەکەن. بە گوێرەی ماڵپەڕی سەنتەرەکانی کۆنترۆڵکردنی نەخۆشی و خۆپاراستن، خاوێنکردنەوە و پاکژکردن دوو هۆکاری بنەڕەتین بۆ کەمکردنەوەی بڵاوبوونەوەی نەخۆشی کۆڤید 19، هاوکات ڕێنومایەکانیش ئاماژە بەوە دەکەن دەبێت بەڕێوەبەران کار لەگەڵ مامۆستایان و کارمەندان بکەن بۆ بڕیاردان لەسەر ئەوەی چ لایەنێکی خاوێنکردنەوە و پاکژکردن لەلایەن مامۆستایان و ستافی فێرکاری و تاقمی پاسەوانانەوە ئەنجام بدرێت. لە ترکیە دە مەها ئادارا بوریدا یەکەم کەس بە کۆرۆنایێ مر و تا نها بێهتری 28 هەزار کەسان ژیانا خوە ژ دەست دانە. پەمنێرا دەنگێ ئەمریکا لە دیاربەکرێ بە هن وەڵاتیان را ئاخڤی وان بەحسا باندۆرا ڤیرۆسا کۆرۆنایێ di vê salê de kir. Salek li ser pandemiya koronayê derbas bû. Cara pêşî li Tirkiyeyê di 11 meha Adarê de ji Covidê mirin rû da û ji meha Adarê heta meha Hezîranê li seranserê Tirkiyeyê ji bo pêşî li belavbûna vîrusa koronayê bigirin dest bi karantînaya qismî kirin. Lê pêla mezin piştî sistkirina karantînayê di mehên havînê de çêbû heta niha di nav salek de li Tirkiyeyê 28 hezar mirov ji nexweşîna Covid 19 mirine û ji 2 milyon û nîv jî zêdetir kes ji vê nexweşînê baş bûne. Agahiyên ser Covidê her rojê li ser malpera Wezareta Saxlemiyê tê belavkirin. Piştî salek vaksîn ango perpûna Covid li Tirkiyeyê dest pê kir. Tirkiye ji kompanya Çînî Sinovac vaksîna Coronavac send û di nav mehek de li seranserê Tirkiyeyê bi giştî 6 milyon vaksîn hatiye lêxistin. Lê reqamên 22 bajarên Rojhilatê Tirkiyeyê heta roja Yekşemê 588 hezar bû. Ev dayik jî li Amedê vaksîna pêşîn bûye û dibêje di nav salek de Covid tirsek mezin ser jiyana wan çêkiriye. Covid jiyana me de tirs çêkir, ez nabêjim çi çêkir. Endîşe çêkir, ecêba me bikevin, ev ê bimirin, bijîn, çawa be. Me ji rûniştvanên Amedê jî pirsî ka Covid di nav salek de jiyana wan çawa guhartiye û dixwazin vaksîn bibin an jî na. Beriya wê yanî mesela cîran mîranê me hemû pêk hatin, gelek perîşan bûn. Ez çawa bêjim heta ê nexweş diketin gelek cîranê me emrê Xwedê jî kirin pê vê nexweşiyê. Ê bi Xwedê heta niha dibêje kêm bûye piçkî yanî dîsa maske li ber devê me yî, dîsa şixul nabê, dîsa her kesê di mala xwe de ne. Mesela tazî mazî cem me nînin, narin taziye û dawet û hewlo em jî mala xwe de ne. Ew bûn rojê cumartesî pazaran yasax bûn û wekî dinê em saetê ew ke derdiketin, saet dehan de em derdiketin yekê de em çûn mal. Em ana psîkolojî me xerabiyê, em ana kar kî nakin. Jî biqedê em benda vê nexweşiyê ne, em a kar kî nakin, em malê derdikevin, em li êvar de em derin malê. Serokê Sendikaya Kedkarên Tenduristiyê yên Amedê Şiyar Guldiken jî dibêje di dema pandemiyê de pîrika wî û xalê wî jî ji nexweşîna Covid 19ê mirine. Ew gazina dike ku dibêje Tirkiye ji destpêkê heta roja me prosa pandemiyê bi zelalî nemeşandiye û hizrên xwe wiha parve dike. Qasî 20 roj e, 25 roj e aşî dest pê kirine li Tirkiyeyê. Wezîrê Tenduristiyê ji roja ewil de got em rojane karin 200 hezar aşî bikin. Heta îro nêzî 3 milyon nîv 4 milyon însan hatine aşîkirin û piraniya wan jî yê xebatkarê tenduristiyê ne. Yanî yê merheleya pêşînî ye ku aşî li wan bixistana. İşte dibên em ê 10 milyonê din bigirin. Li gorî agahiya wan dawiya meha Nîsanê nêzî 60 milyon işte dibêjin em ê 60 milyon aşî bigirin. Lê em bawer nakin. Çima? Ev nêzî salekî ye bi rastî jî ev rojev, ev mijar bi zelalî nemeşandin em rastî jî nizanin. Yani kîjan çi gotinê wan rast in, çi gotinê wan nerast in, em ê çiqas pê bawer bibin. Xecîcan Farqîn, Dengê Amerîka, Amed. پلاتفۆرمەکانی دەنگی ئەمریکا لەسەر ئینتەرنێت. بۆ ئاگاداربوون لە نوێترین هەواڵ و زانیاریەکانی ڕۆژ سەردانی ماڵپەڕی دەنگی ئەمریکا بکە. هەواڵەکانی سیاسی، ئابووری، هونەری وەرزشی لای ئێمە ببیستە و ببینە. لە ئەپەکانیشەوە هەواڵەکان لە هەموو شوێنێکدا بەردەستن. دەنگی ئەمریکا، خێرایی، متمانە، ڕاستگۆیی. لە هەرێما کوردستانا عێراقێ ژی وەک هەر وڵاتێکی دنێ جیهانێ بەڵابوونا ڤیرۆسا کۆرۆنایێ بەرێ ژیانە خەلکێ گوهەراند. پەیامنێرێ دەنگی ئەمریکا لە باجارێ سلێمانیێ بە خەلکێ رە ئاخڤی وان سەربۆرا سالەکێ لگەل کۆرۆنایێ پارڤە کر. لە ڕۆژی یەکی مانگی سێی 2020 دا یەکەم حاڵەتی ڤایرۆسی کۆڤید 19 ی ناسراو بە ڤایرۆسی کۆرۆنا لە هەرێمی کوردستاندا تۆمارکرا. سەرەڕای قەیرانە دارایی و سیاسی و ئەمنی و تەندروستییەکان، بەرپرسانی تەندروستی دڵخۆشن بەوەی بە هاوکاری هاوڵاتیان و بە بەراورد بە زۆرێک لە وڵاتان، توانراوە تا ڕادەیەک دۆخەکە کۆنترۆڵ بکەن. بەپێی داتاکانی حکوومەتی هەرێمی کوردستان، تاکو ئێستا زیاد لە 107,000 حاڵەتی ڤایرۆسی کۆرۆنا لە هەرێمەکەدا تۆمار کراوە، کە لە نێویاندا زیاد لە 102 هەزاریان چاک بوونەتەوە، زیاد لە 3500 کەسیان گیانیان لەدەستداوە و 1200 کەسیان لە ئێستادا تووشبوون. ئێمە بیرمان نەچێ ڕاستە ئێمە توانیمان نەوعەن ما کۆنترۆڵی دۆخەکە بکەین و ئەوەی لە توانامانە بوو جێبەجێمان کرد، بەڵام ئەمە هەمووی لەسەر ئەرکی قورسی ئەتوانم بڵێم کارمەند و پزیشک و لە یەکەی ئیداری و کارگێڕی و تا کارگوزارێکیش بووە کە ڕەنگە سەڕەڕای نەبوونی مووچە، قەیرانی دارایی، ئەو شعورە ئینسانێتەی لەوانە وای کرد کە بتوانین ئێمە دۆخەکە بەو شێوازە کۆنترۆڵ بکەین، چونکە باوەڕکە ئەگەر پاڵنەرێکی ئایینی، ئەتوانم بڵێم ئینسانیەت، مرۆڤایەتی نەبوایە ڕەنگە لە وڵاتانی کە بە هیچ شێوازێک نەیانتوانیە سەڕەڕای نەبوونی موچە و قەیران خەڵک لە ناو ئەو سەنتەری کۆرۆنایانە بەردەوام بن لە خزمەت کردن. لە کاتێکدا بەهۆی کێشەکانی نێوان هەولێر و بەغداد لەسەر پرسی بودجە و مووچە، هەرێمەکە بۆ چەند ساڵێکە بەدەست قەیرانی داراییەوە دەناڵێنێت، سەپاندنی کەرەنتین و کاریگەری ڤایرۆسەکە لەسەر ئابووری هەموو جیهان و ناوچەکە، دۆخی دارایی هاوڵاتیانی خراپتر کرد. خەڵکیش ناو بازاڕەکانا وردە وردە کەمی کرد لە ترسی ئەوی کە کۆرۆنا نەگرێ، ئەمەش وای کرد کە بەکاربەر یا چۆن بڵێین کڕیار لە ناو بازاڕەکانا کەم بێتەوە و دەستی کاری بە شێوەیەکی زۆر بەرەو کەمبوون ئەڕوا. زۆربەی دوکاندارەکان مەجبورن کە مەخسەن شاگردەکانیان دەرکەن لەبەر نەبوونی داهات و هەچ کەسێکی شاگرد بێ لە ناو دوکانەکان تەسیری ئەوەی کاریگەری ئەوی لەسەرە کە ڕۆژێ ڕۆژان دەربکرێ، چونکە داهات بەشی ئەوە پێویست ناکا کە مەسەن کرێی شاگردی لێ بدرێ و کرێی دوکانی لێ بدرێ، بۆیە خەڵک بەرەو زەرەرێکی زۆر چووە. و ئەم دۆخەی کە ئێستەش هەیە و ئێستا دووبارە قوتابخانەکان کراونەتەوە دۆخێکی تەواو شپرزی دروست کردووە لە ڕووی دەروونیەوە بۆ هەموو خوێندکارەکان یانی ئێستا ئەڵێن ڕۆژێک مەکتەب هەیە ڕۆژێک مەکتەب نییە بە تایبەتی بۆ پۆلی دوانزەکان ئەمە ئەبێتە هۆی ئەوەی کە نەتوانن باش ئەو شتە هەزم بکەن ئەو سیستەمە هەزم بکەن لە ناو خۆیانە و یعنی بۆ نە خوێندکارمان هەیە ئەیەوێت توب بێنێ ئەیەوێت دەرەجەیەکی بەرز بێنێ ئەبینێت لە شوێنێکا لە وێبسایتێکا لە پەیجێکا لە فەیسبوک نووسراوە قوتابخانەکان دادەخرێ بەهۆی کۆرۆناوە ئەمە وای لێکا کە سارد بێتەوە بۆ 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 یەک چرکەیش ئەگەر سارد بێتەوە ئەمە دوای ئەخا لە مەنهەجەکەی. لە کاتێکدا چەند حاڵەتێکی شەپۆلی نوێی کۆرۆنای ناسراو بە کۆرۆنای گۆڕاو لە هەرێمی کوردستاندا تۆمار کراوە، لایەنە پەیوەندیدارەکان داوا دەکەن هاوڵاتیان پابەندی ڕێنماییەکان بن و بەبێ ترس و دڵەڕاوکێ دەتوانن بە خۆپارێزی بەسەر بڵاوبنەوەی زیاتری ڤایرۆسەکەدا سەرکەون. ڕێباز مەجید، دەنگی ئەمەریکا، سلێمانی. بەرپرسێ نڤیسگەها دەرکەتنا ماڵباتان ژ کامپا هۆلێ ل باکور و روژهەلاتێ سوریێ مونیر محەمەد ژ دەنگێ ئەمریکا را دبێژە ل گۆر بریارا ئەنجومەنا جیبجیکارا رێڤەبەرییا خوەسەر کۆما دویەم ژ ماڵباتێن باژارێ منبجێ ژ کامپا هۆلێ هاتن دەرخستن. راپۆرتا پەیامنێرێ me li Qamişlo zanyarîn bêhtir hene. Derketina malbatên Sûrî ji kampa Holê berdewam dike û li gorî rêveberiya kampê got ev 12 nifş derketine heya roja Yekşemê ku nifşê dawî ku ji malbatên DAIŞ'ê yên Sûrî ku ji bajarê Minbic û gundewarê wê pêk dihatin ber bi deverê xwe ve derketin. Li gorî rêveberiya kampê nifşê dawî ji 104 malbatan pêk dihat ku hejmara wan 342 kes bûn û piraniya wan jin û zarok bûn. Berpirsê Ofîsa Derketina Malbatan di Kampa Holê de Munîr Mihemed ji Dengê Emerîka re ragihand ku li gorî biryara Encûmana Cîbicîkar ya Rêveberiya Xweser, koma duyem ji malbatên bajarê Minbicê ji kampê hatin derxistin. Her du komên pêşî yên ji kampê hatin derxistin ji Dêrezûrê bûn. Piştî wê du komên ji bajarê Reqayê bûn û du komên din jî ji Hesekê bûn û koma duwem a Minbicê ye. Li gorî rêveberiya kampê, hemû malbatên ji kampê derdikevin divê beriya wê belgeyên xwe yên kesayetê pêşkêş kin û piştî lêkolînên ewlekarî rêdana derketinê tê dayîn. Diya Mihemed yek ji malbatên gundewarê Minbicê ye ku di nifşa dawî de derket, ji me re diyar kir ku berî du mehan belgeyên xwe pêşkêş kirine û paşê erê kirin li ser derketina wan. Malbata min a mezin e, em heft malbat în. Tu kesê me tune ye. Yên jiyana xwe ji dest dan û yên dî jî di girtîgehê de ne. Li aliyekî din hin malbat kêfxweş in bi vê derketinê. Hêvî dikin ku jiyaneke nû bi dest bikin. Bavê Emmar yek ji wan kesan e, diyar kir ku du sal û sê mehên wî qediyane di kampê de û ew ên derkevin bi mebesta ku jiyaneke nû dest pê bikin. Em ji bejahiya Dêrezûrê hatine vê derê. Em bi hêvî ne ku em derkevin. Malbata min bi temamî li vê derê ye. Em derdikevin Minbicê, nasnameya me ser bi Minbicê ve ye. Li gorî serjimarên dawî ku di kampa Holê de 62,287 Sûrî, Iraqî û malbatê DAIŞ'ê tê de dijîn. Ji vê hejmarê 22,616 kes Sûrî ne, her wisa 8,965 jin û zarokên biyanî yên DAIŞ'ê ne. Heya niha nêzî 1500 malbatên Sûrî ji kampê hatine derxistin. Lê li gorî agahiyan ku hikûmeta Iraqê rê nade malbatên Iraqiyan ku vegerin Iraqê. Biryara Rêveberiya Xweser ku niha tê bicîbicîkirin ya derketina malbatên Sûrî ji kampa Holê li rastî nerazîbûna beşeke mezin ji niştecihên Bakurê Sûriyê tê û derketina malbatên DAIŞiyan dibe ku hêzê bide şaneyên DAIŞê li tevahî Sûriyê û Iraqê. Zana Umer, Dengê Emerîka, Kampa Holê. Belê bînerên hêja em dizanin Kampa Holê mijareke cihê nakokiyê ye û cihê metirsiyayê ji xelkê herêmê re ku di demekê de rêveberiya xweser bi salana daxwazê ji welatên cîhanê dike, ji civaka navnetewî dike ku wan DAIŞiyên ku ji nasnameyên wan welatan hene wergirin lê welatên derve di nav wan de Fransa yek ji wan welata ye. Yanî gelek welatên dinyayê hene ku DAIŞiyên û em bibêjin welatiyên wan tevlî DAIŞê bûbûn lê ew red dikin ku welatiyên xwe wergirin ji ber ku ew dibêjin ew gunehkar in û divê li wê herêmê bêne cezakirin. Rêveberiya Xweser jî daxwaza radestkirina wan bi çi şêweyî dike jî û di nav wan de jî DAIŞiyên ku ji Iraqê derbasî bûbûn û li kampa Holê dimînin dîsa wekû Peyamnêrê me Zana Omer gotî ku hikûmeta Iraqê jî red dike wan em bijin wergire. Di vê demê de rexnegirî rexnegir jî hene ku dibêjin berdan azadkirina van kesan wê ziyanê bigihîne civakê ji ber ku renge ew careke din xwe bidin ser hev. Kurd Connection li vir bi dawî tê ta cara bê ez Salah Demîjer xatirê xwe ji we dixwazim û bimînin di nav xêr û xweşiyê de.